Hai, balik lagi di channel Hafiz. Dan kali ini kita diantarin paket. Hanya kalian bisa salah. Kembali kalian bisa lihat di Drox. Gambarnya gini, kalau mau lihat. Langsung aja kita mulai. Atau enggak kita kasih ini buat mengangkat barang, obeng, roda 1, 2, 3 dan 4. Ini susah. Kalau nyangkut atapnya. Kasih tahu bau tuh. Ini satu baut pertama, baut kedua untuk atap ini, baut ketiga, baut keempat, baut kelima, baut lagi atap, dan ini saya tak tahu. Ini lihat dulu. Langsung aja kita mulai. Pertama ini dimasukkan roda-rodanya dulu. Roda pertama dimasukkan. Potong lagi. Mejanya tidak terlalu besar ya guys. Ini kita pakai obeng. Dua. Tuh. Nih, yang keduanya, oh iya, pakai ada obeng ya, seperti ini. Nggak bisa, ternyata nggak berfungsi. Bisanya pakai tangan, parah nih, yang bikin mainan. Baut ketiga. Nih, yang ini udah keras apa belum ya? Yang keempat. Oh iya, masih belum keras, jangan keras. Sekarang ininya atap. Kita pasang ininya. Saya pakai tahan dengan kepala saya. Apa itu yang jatuh ya? Nyata masih roda. Roda ini sering jatuh loh. Mantap, tahan pakai kepala saya. Sekarang mobil ini sudah jadi. Kamu lihat di B-Toys dan kita tes. Nah, segitu aja dari saya. Dan jangan lupa like, subscribe, dan share.